السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laoni mai natopada sukkur maraja sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammasena tu lodi maneng, nasabari natopada engkaki ritu hadere ri lalenna iya onrong kaminang malebbi'e ri lebo'na lino. Iyanaritu engkata hadere ri lalenna masijitta, dan yang paling kita syukuri juga adalah nasaba engkata pura papole sempajang subutta nasibawa berjamaah. Mammagi-magi ritu sempajang maddappirie engkaki ritu papolei nasibawa toi berjamaah iya manenna. Salawat nennia pappasalama ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu de napaja jellokekki laleng madeceng, laleng asalamakeng ri lino, makkotoparo asalamakeng matti ri esso ri munrinna ritu Puang Allah Ta'ala. Sining to malebbiki hadir, sekarang ini kita berada di bulan Rabiul Awal. Bulan Rabiul Awal sesungguhnya merupakan bulan yang biasa-biasa saja. Riolo de'na paritu najaji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro uleng Rabiul Awal tidak terkenal. De'na marissengeng dan tidak selalu disebut-sebut dulu. Ya. Tapi sekali ritu engka Nabitta jaji ri lalenna uleng Rabiul Awal, maka sesungguhnya bulan Rabiul Awal menjadi terkenal. Ya. Marissengeng sampai hari ini, Bapak Ibu, selalu disebut-sebut. Magi? Nasaba engka jaji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam okko lalenna uleng Rabiul Awal. Ya. Iyanaritu engkana jaji Nabitta tanggal 12 Rabiul Awal, qubaila fajr yaumil isnaini. Iyanaritu tanggal 12 Rabiul Awal, riolona sempajang subue essona Asenengnge. Ya. Jadi, iyatu Nabitta jaji lebo'na lino sebelum tama wettunna subue. Sipacceddekeppi. Ya. Sipacceddeke ritu tamana subue, najaji Nabitta. Nah, hadirin yang saya muliakan, malam kelahiran Rasulullah itu, ulama kita mengatakan bahwa masero lebbi naiya wenninna Lailatul Qadri. Yang selama ini kita pahami bahwa de'na gaga cau lebbi ritu wenninna Lailatul Qadri. Ya. Itu kado pada bulan suci Ramadan. Ya, nasaba magi dalam malam itu, pada malam itu malleppi-leppi ritu appalanna ibadata. Agi-agi tu ipapole, maka nilai amal kita pada malam itu, malam Lailatul Qadri adalah masero lebbi naiya ritu 1000 uleng. Sehingga itu yang kita katakan bahwa malam yang termulia. Tapi ternyata sining to malebbiki hadir, engka mupa caui iyaro wenni Lailatul Qadri alebbirenna. Iyanaritu wenni ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga alasanna to panritae sampai menyebut bahwa iyaro wenni ajajingenna Nabitta, wenni kaminang malebbi nacauri tu wenni Lailatul Qadri, nasaba iyaro Lailatul Qadri nassabari engka nasaba Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandainya tania nassabari Nabitta, degaga ritella Lailatul Qadri. Ya. Sehingga engkangenna Nabitta engkana ritella Lailatul Qadri. Nah, itulah kemudian ulama kita mengatakan bahwa wenni ajajingenna Nabitta, maka sesungguhnya itu yang lebih mulia dibanding Lailatul Qadri, hadirin saya muliakan. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iyaro Nabitta meninggal dunia juga pada bulan Rabiul Awal. Bahkan juga tanggal 12 Rabiul Awal. Jadi persis iyaro, hadirin saya muliakan, tanggala'na, ulenna, bahkan harinya juga. Essona to asenengnge nalliri pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi itu biasa narekko engka tau maladde lasa, na engka tau lo mitai, lo siarewi, lo kunjungi, biasa tu nakkuta-kutanang makkeda esso aga najaji. Ya. Nasesso makko yang saya topa. Ya. Tapi biasa narekko engka tau liwa lasana lalu kemudian nafauni pihak keluargana makkeda esso makko najaji naseng. Mabbicikni tu makkeda aja musalle. Bettuanna de'na maitta itu nasaba esso ajajingenna na. Iya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya mutoro tanggala'e nonroi jaji Nabitta, iya mutoro ulengnge, iya mutoro essona. Tahunnya yang beda. Iya. Tahunna mi beda. Iya. Nah, jadi sini tu malebbi ki hadir. Nah, kemudian Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir di Mekah. Lalu kemudian meninggal dunia di Madinah. Bahkan dikuburkan di Madinah. Ada persoalan sesungguhnya, sini tu malebbi ki hadir. Makkedaro Nabitta magi najaji, jaji ri Mekah, kemudian rilemme ku Madinah. Padahal engka haddese'na Nabitta makkeda, "Inna kulla ahadim innama yudfanu fil mahalli alladzi khuliqa minhu." Makkeda tu tungke-tungke tasseddi rupa tau, kegi-kegi monro jaji okko to tu ilemme. Ya. Nah, di mana dia dilahirkan, di situ juga dikuburkan. Tapi ternyata Nabitta de. Ya. Jaji Nabitta okko Mekah, kegi lemme di Madinah. Ya. Harusnya ro Nabitta okko Mekah ilemme. Nasaba jaji ko Mekah. Nah. Alena pau hadirin sebenarnya makkeda, tungke-tungke tasseddi rupa tau itu dikuburkan di mana dia dilahirkan. Sementara yang terjadi, yang kita lihat, bahkan biasa ni lo siarewi, okkoi Madinah ritu ilemme Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini persoalan. Ya. Magi na wedding makkoro sini to malebbi ki hadir. Samanne rita sisalai haddese'na Nabitta sipakajajiangnge. Nah, inilah penting kita lihat, kita telusuri, maka magi na wedding makkoro keadaanna, ya. Ya, ko menurut pemikiratta, ina kada salah-salanni ya haddese iya. Toh? Bertolak belakang ni ya haddese sibawa kajajiangnge. Ya. Jadi di dalam kitab Al-Jauharul Munazzam fi Ziyarati Qabril Karim, narampe ritu anre gurutta lalenna ro kitta'e makkeda, iyaro riolo pura terjadi angin topan yang begitu dahsyat okko tana Mekah. Ya, okko daerah Saudi. Nah, sampai-sampai ero lempo wettu ero banjir. Nah, naliwa iyaro kencanna derasna iyaro yaseng angin topan. Ya ko kira-kira angin topan aga sangedi ko mai? Eh? Laso angin. Apa laso angin? Ya. Ya. Macam-macam lah. Iyanaro kira-kira nassabari biasa engka tau mappaggurung makkeda ko engka angin makkoro naseng, taloddo manengngi pakeatta. Muhammad. Liwa itu. Supaya naseng maddei. Apa mataui? Siruntu pada-padanna. Jadi, ya, ini menjadi persoalan to sebenarnya iye bangsana iye bapa gurunna to iye. Ya. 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 Biasa ko mappakoro, pappasenna tomatoa. Magi nappasengnge tomatoa makkoro, nasaba gangka mettomiro nissengnge. Nah, gangka mettomiro nissengnge. Yapo idi nasaba puraki magguru, engka muto ipogau narekko pole anging kencangnge, anging topangnge. Ya, ajani pabbasa Ogi aro anging topangnge dah. Ya, makellai yangkalinga ko pabbasa Ogi. Sini tu malebbi ki hadir. Yakko makencang angingnge, makkedaki, "Allahumma lakhan la aqima." Iyaro ibaca. Iya, "Allahumma lakhan la aqima." Iyaro tuli baca. Iya. Baka ko wedding mabbakki, kita azan, hadirin saya muliakan. Iya. Nasaba iya tu bangnge tania bawa untuk sempajangngi. Apa biasa tongka iyaro mappaham makkeda iya tu bangnge untuk sholat saja. Ya. Padahal ternyata azan itu banyak fungsinya. Mega gunana. Termasuk narekko engka terjadi kebakaran, ya. Tapi tania kantor DPR, ya. Ya. Itu kita azan. Dianjurkan kita azan. Ya. Sebab iya ko to mabbang itu bisa memadamkan api sitonget-tongenna, Bapak Ibu. Cuma iyaro idi biasa narekko engka ritu kajajiang makkoro, degaga maringngerang untuk mabbang. Aga paling ngerang? Asal telepongi sija anue. Pemadangnge, damkar e. Kan begitu. Alako wae. Alako. Kan begitu ya. Alaki ember dan seterusnya. Jarang makkeda, "Abbakko na, abbakko," jarang. Ya. Padahal hadirin sebenarnya barakka'na iyatu bangnge wedding nassabari pedde apie. Ya. Asa de'na gaga marigara mabbang. Iya. Jadi makanya sini tu malebbi ki hadir, yaitu azan itu ya. Bahkan yakko engka anak-anak jaji, itu kan diazankan. Ya. Kegi monro ibang iyaro anak-anak e, okko dacculi kananna. Aja na tabbale-bale. Masija nabang anakna appona, okko dacculi kirinna. Nah, jadi iyaro matu anakna wedding jaji sala gilingeng otakna. Nasaba lemmettoi ritu nonroi mabbang iyaro ambo'na atau nenena. Jadi perlu ipakanja-kanjaki makkeda, "Okegi dacculi kananna." Ya. Hadirin yang saya muliakan, jadi iyaro riolo menurut Anre Gurutta terjadi angin topan begitu. Jiwa kencang. Lempe ku tana Mekka biasa ero. Nah, ulama kita mengatakan, onro ladde'na iyaro lempe wettu ero sampai di engka tana ancajingenna Nabitta dibawa arus air sampai di Madinah. Lettu kono Madinah, hadirin yang saya muliakan. Sehingga iyanaro nassabari Nabitta okko Madinah lemme, nasaba engka tana ancajingenna lettu koro. Itu kajian ulama dan sejarah menyebutkan seperti itu. Sehingga de'na nasisala haddese'na Nabitta sibawa kajajiangnge. Ya. Sebab hadirin yang saya muliakan, de' metona wedding sisala engkae narampe Nabitta sibawa apa yang terjadi, Bapak Ibu. Ya. Iyatu biasa tauwe, engka tu biasa tau mitta okko perantauangnge. Magi nalisu ritu jokka-jokka ko kamponna, mate. Masalah. Lo mena sia-siarai keluargana naseng ku mai, pa mitta ladde'ni ko Kalimantan monro. Mitta ladde'ni ko daerah Papua. We, mate. Padahal de' namalasa. Lisumi, engka iye biasa tau pole Manokwari. Termasuk kami dampingi dulu di Mekah waktu musim haji yang lalu ini. Telle madisinna pole Manokwari, tau Maros. Lomi melo mite anakna wisuda okko Makassar. Tinggal 2 hari di Maros, meninggal dunia. Ya. Jadi lisu ri kamponna, ri onro ajajingenna, lele pammasena Puang Allah Ta'ala, di situ juga dikuburkan. Ya. Jadi sining to malebbi engka hadir, sehingga narekko engka tu biasa tau okko mai misalnya, tiba-tiba dia meninggal dunia di Makassar. Wedding to jaji tana ancajigenna luttu lo okko Makassar dia. Atau iyaro wettunna riolo lempe. Ya. Kan pernah banjir dunia kan? Ya. Ya. Jadi hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu, itu yang pertama hikmahna, sehingga iyaro Nabitta ilemme ko Madinah. Yang kedua, hadirin saya muliakan, melo ritu mappitangngi Puang Allah Ta'ala tanra alebbirenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda nassabari Nabitta namalebbi Madinah. Karena seandainya hadirin saya muliakan, de gaga kuburunna Nabitta koro, de Madinah itu ndak menjadi daerah yang dikunjungi, ya. Tapi nassabari engka Nabitta ko rilemme, kurang pangaderengngi naseng to panritae, yakko idi sellengnge lettuki ko tana Mekah na de tolo Madinah. Ziaraiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Bahkan engka ancamanna Nabitta makkeda, "Man zara qabri ba'da mamati." Nigi-nigi tau siaraika ri munri mateku, bettuanna nigi-nigi siarai kuburukku ri munri mateku, faka'annama zarani fi hayati. Pada lona nasiaraika ri wettu tuoku. Itu natu nassabari wedding moto massiara kuburu tauwe. Ya. Apa Nabitta makkeda, "Nigi-nigi siarai kuburukku," berarti boleh kan? Ya. "Nigi-nigi siarai kuburukku," naseng Nabitta, "pada lona ritu nasiaraika ri wettukku tuo." Pada lona tollo jokka-jokka ko bolana Nabitta. "Wa man lam yazurni," nigi-nigi de nalo siaraika, "faqad jafani," sitongeng-tongenna tau iyaro nabencika, de nafujika. Ya. Nabelaika naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi sining to malebbi engka hadir, ternyata itu ada ancaman yakko de tollo siarai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya itu bangsana di jamaah umrah, kalau ki umrah atau haji itu, ya, rata-rata kita ke Madinah. Bahkan biasanya orang lebih awal di Madinah, baru ke Mekah. Umrah juga begitu. Jamaah. Padahal hadirin saya muliakan, degaga kaitanna ibadah haji sibawa umrah ko Madinah. Semuanya di Mekah. Ya. Okko maneng mi Mekah ilaksanakan yasengnge haji sibawa umrah, ya, ndak ada di Madinah. Tapi nasaba kurang pangaderki asenna, kurang adabki asenna ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau kita ke Mekah, lalu kemudian tidak ke Madinah. Bahkan makkeda Nabitta, nacaccaka iyaro anggotae. Manengka de nalo siaraika. Kan begitu. Jadi poin penting juga kita bisa dapat di sini bahwa ternyata kemudian iyaro yasengnge massiara kuburu naanjurkan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, cuma demi naweddikki lokkoro millau okko ya kuburue ko mate. Ya. Tapi ya ko tawassul boleh, termasuk tawassul kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saba engka hadis Nabitta makkeda, "Tawassalu bijahi fa inna jahi indallah azimun." Bertawassullah dengan keagungan saya, kemuliaan saya, kata Rasulullah. Karena kemuliaan saya itu adalah besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bettuanna ada narekko bertawassulki, ya, lo ri Nabitta, itu cepat diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tu engka salawat, ya, salawat pappassalama lalenna kuburu'na tu matewe, itu luar biasa, ya. Makkedai pappaguru Nabitta, ibaca makkeda, "Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad." Ya. "Wa ali Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tu'azzib hadzal mayyit." Ya. Ya, "Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tu'azzib hadzal mayyit." Ya, ko ibaca iye salawat ikatellu sideppe'na kubur, insyaallah itu dibebaskan dari siksaannya di dalam kuburnya itu. Bahkan dikatakan sampai hari kiamat. Ya. Itu salawat, ya. Karena kita bertawassul kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi ko yaseng bertawassul, makkeda maki nassabari alebbirenna misalnya iye tauwe. Nah, begitu. Termasuk Nabitta, nassabari alebbirenna Nabitta. Jadi kita tidak minta langsung kepada Rasulullah. Ya, makkeda maki nassabari. Bahkan hadirin saya muliakan, pangulutta Nabi Adam alaihissalam itu bertawassul dengan Rasulullah. Tempona ifessu pole suruga Nabi Adam alaihissalam itu kan bertobat. Tobai Nabi Adam alaihissalam. Magi? Karena dia pernah melanggar. Ya. Aga pelanggaran Nabi Adam? Ifisangkaiwi ritu manre buana fung aju okko lalenna suruga, maddepperi, ya, yaccangi maddepperi, naluru nanre buana. Ya. Jadi sedangkan, ya, jadi pelanggaranna dua nih. Naddepperi sibawa nanre, padahal dilarang mendekati. Ya, dilarang mendekati. Magi naluru nanre buana, berarti naddepperi toni. Ya. Ya. Iyanaro sining to malebbi engka hadir, purana nanre ero Nabi Adam buana pung aju biasa kita sebut sebagai khuld. Namun iyaro pattalareng iyaro khuld itu dari setan, dari iblis. Ya, aga bettuanna khuld? Mannennungeng. Iyaro nassabari Nabi Adam nanre ro buana ro pung aju nasaba politikna iyaro setangnge, iblis. Jadi saya tu pappolitik mappamula ko suruga engka memenna. Na politiki makkeda Adam. Tapahammo gaji iya gagae. Iya senna buae magi accakko ritu manre, ini kan khuld. Iya se khuld mannennungeng. Bettuanna ko muanre iye buana pung ajue, mannennungenna tu matu monro suruga. Dena messu, ampe accakko tu. Ya. Ya ko de muanre de mannennungeng. Pahangi cedde Adam. Ya. Ladang. Iya. Ya. Pahang-pahangi cedde, apa haki? Pakanjaki parengeratta. Ampe tu yacciakki nasa supaya de munro matteru-teru lalenna iye suruga. Melo ko gamessu. Ah, di situ hadirin semuanya nanre akkalenna Nabi Adam alaihissalam. Nanre akkalenna. Weh, cocok tu nasengi anggota ji. Wah. Jadi iyatu setangnge, Bapak Ibu, tennia tu makkeda anu majami bana nabicikekki. Kadang-kadang itu dibisikkan hal-hal yang sepertinya menjanjikan. Aja nanti lo mabbere jama ku subui. Macekke. Onrono jolo mega mo berjamamu yoro labo-labo ero. Onro-onrono ko bolamu. Masuk angin ko matu. Poso ko tu. Nasi cocok tu je nasengi setangnge. Wah, kan begitu. Ya, begitu. Aja ti pessui sumbangammu, passedekkata, sekkata, mega wijammu, mega pomu. Cappuammi matu aga lo nanre. Na waji iyaro ipanre poi ro waji ipanre anae. Wah, cocok tu je nasengi setangnge. Wah, kan begitu. Jadi hadirin saya muliakan, iya tu bisikan-bisikan setan itu biasa kadang memang masuk akal. Wah, cocok nasengi. Tumunrondo si jolo ko bolai. Ya. Aja na jolo mega sumbangan, aja na jolo mega pabbere. Itu kan begitu ya. Nah, termasuk hadirin sebenarnya Nabi Adam alaihissalam. Nanre politikna ritu iblis. Ah, sehingga tamo ko akkalenna, nanre yaro buana pong ajue lalenna suruga. Tapi sisenna pura nanre mangellu wettanna. Wah, sipute. Sipute, merrung. Ya. Nah, iyaro wettu maccenneni Nabi Adam hadirin sebenarnya magguliling ko suruga sapa WC degaga. Kan degaga WC ko suruga, Bapak Ibu ya. Jadi tambe matu ri sarimunrinna Puang Allah Taala, aja laloki nangka sappa WC okko suruga ya, degaga tu. Di dalam tafsir As-Sawi itu disebutkan bahwa iyaro matu ri lalenna suruga naolai carepa massu itu ditutup. Ilapo'i matu iyaro. De'ni pake. Magi? Degaga WC. Coba na to makkeda iyaro laleng marioloe de na ipake matu lalenna suruga, namo iyaro ilape to. Ya. Alamo de ci pake mupa matu na suruga ya. Nah, jadi itu ya. Nah, Sehingga hadirin saya muliakan, iyanaro nassabari isuro messu Nabi Adam pole suruga, nasaba mangellu wettanna, pura manre tu buah khuldi, saba melanggar i, iyanaro nassabari ipessui, salah satu penyebab, ya, ipessui pole suruga. Jadi ulama kita mengatakan bahwa yang paling pertama dilakukan Nabi Adam pada saat keluar dari surga adalah loi mappalao hajja, loi jambang. Ya. Itu nassabari di ina to pura manre tappa sappa kitu WC. Ya, cinro lai neneta. Ini tak ada. Begitu. Jadi, biasa tuh. Tapi ini ada guru tani dulu, saya pernah ketemu di Mekah baru-baru ini, Profesor Doktor Kiai Haji Waryono Abdul Ghafur, ya. Engka nappagguruang. Makkeda nasekko seddi wettu napoleki iyaro meloki mappolo hajja, namarejji keadaangnge. Misalnya engka pertemuan-pertemuan kan, ya, atau degaga uwai, uwai marejji keadaan. Loki bottingnge, magi nasi puta je. Makkeda aja tapaja massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ganrusi salawat, hilang itu dengan sendirinya. Ya, jadi wedding tabuktikan, ya, ko kira-kira napoleki, ya, pole teppolewe, ya. Itu bisa diamalkan. Ya, beliau ajarkan seperti itu. Saya bilang, "Wah, ini luar biasa." Ya, luar biasa, ya. Assalawat mas, ganrus, ya, kungka meloki mewaki ada, jolo-jolo, masalawat ka. Iya, sama lagi. Masih sekadang nih. Iya, masih sekadang nih. Jadi aja tapaja itu baca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Atau salawat yang lain lah. Ya, sebab itu salawat maka ega modelekna. Ya, maddupa-rupa yang sesalawat. Ini juga ada yang mengkritisi, maka magi je na mega ladde bentukna yaseng salawat. Na iyaro salawat nappagguru Nabitta, ceddimi naseng. Ya, iyamiro makkeda, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta." Iyamiro naseng, engka mega ladde. Engka tella salawat asgil, engka tella salawat Jibril, engka tella salawat nariyah, engka tella salawat tibbil qulub. Manengka mega ladde naseng. Bida iyaro. Ternyata ada buku saya, ya, yang menyebut tentang salawat itu sesungguhnya. Ternyata hadirin saya muliakan, semua salawat-salawat yang diajarkan ulama-ulama kita itu adalah salawat yang disetujui oleh Rasulullah melalui mimpi ulama-ulama kita. Jadi, iyaro tu salawat-salawat yang biasa kita baca itu, pura memanni nasahkan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nappa tu nappagguruang itu to panrita. Jadi, memang mungkin secara hadis, dalam hadis tidak ada disebut seperti itu, tapi engka to panrita mannippi siruntu Nabitta, dan itu bahkan ada kalanya Nabitta sendiri mappagguru salawat kuro to panrita. Makanya itu biasa macam-macam bentuknya. Macam-macam lafaznya. Karena ternyata kemudian salawat itu adalah sudah disetujui, sudah disepakati oleh ali malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti bukan bid'ah, karena itu disetujui. Ya. Nah, hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, narimakkuannanaro itu penting untuk kita perhatikan, ya. Ya. Jaji iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, nakkelorokki ritu lo siaraiwi, ya, bettuanna nakkelorong muki tu sitongenna massiara kubur Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada hadis Nabi mengatakan, "Man zara qabri wajabat lahu syafaati." Nigi-nigi siaraika wajib wanganroang-roang matu ri seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Wah, ini luar biasa. Luar biasa, ya. Nah, itu nasabari kalau ki Madinah, Bapak Ibu, tamaki ko Raudah, tapi sekarang itu kan diatur. Beda dulu. Iya riolo, iya nangka kesempatan loki ko ziarah. Sekarang enggak. Itu diatur. Natur ki. Ko dega tasreta enggak bisa masuk di situ. Tapi di sisi lain juga bagus karena kita teratur kita masuk di situ. Ya. Nah, ketika kita ziarah di situ, kita mengucapkan salam, "Assalamu alaika ya Rasul. Assalamu alaika ya Rasulullah." Iya ko to lo siarai Nabitta, nisseng ladde'ki tu Nabitta, ya. Karena Nabi tadi kan mengatakan, "Nigi-nigi siaraika, siarai kuburku ri munri mateku, pada lona siaraika ri wettu tuoku." Berarti Nabi kenal. Jadi ko engka tau pole siaraiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu dia kenal itu. Nisseng makkeda, "Anggotaku pole Rappengngi." Kan begitu. Sehingga matu ri seri munrinna Puang Allah Ta'ala, dena to manrasa-rasa, de to masessa itu memperkenalkan diri Rasulullah, engka kakasi ummata pole Sidrap e. Ya, engka kakasi ummata pole Rappeng, pole Tetiaji, pole Allekuang, pole Bilokka. Dan karena sudah dikenal. Jadi salah satu caranya untuk dikenal oleh Rasulullah, loki siare kuburuna. Dan yang kedua adalah ketika kita bersalawat. Jadi, ko misalnya engka tau de nasempa kasi lo siarai Nabitta secara langsung dan mau juga dikenal oleh Rasulullah, makkeda taroni pamegaiwi ritu salawatna lo Nabitta. Nasaba magi, Bapak Ibu? Iyatu ko to massalawa lo Nabitta, siaccinrolai iyatu salawatta sibawa asetta idi to massalawae. Kan itu ada malaikat yang mengantar. Engka malaikat mantare tiwi ro salawatta lengkap sibawa asetta lo Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga hadirin saya muliakan, setiap kita bersalawat, nama kita hadir dan diketahui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi narekko meloki nakenal Nabitta, pamega salawatta. Iya. Nissaki makkedai pole Kelurahan Lalabata iye. Mega salawat anggotaku iye. Iya, anggotaku. Bestiku iye. Kan begitu. Kan begitu, Pak, besti-besti tau e. Kamana mua ga bestita. Cuma iyaro narekko mabbesti-bestiki idi, aja tosi talliwe bateta mabbesti. Apa engka to tu liwe, dene degaga, selama risigande mani bawang. Tapi biasa to tu ko liwe sibestinna tauwe, wayang mo to tu matu sibecci. Makkeda bali bolae, ko wita naseng biasa tania pato. Lama risigande. Lama kokkoe liwe sitittirenna. Wah, tania pato. Yakko melo tama ko masigi, seddi mundur, seddi maju, seddi soro. Ya. Ya. Aya to sebenarnya ko engka tau sisala, na pada-pada muki pabbere jama, tapancaji ro masijie onrong ya siaddampe-dampengeng. Jakko rita makkeda, "Woi, engkani anggotaku tu da yolo." Nah, iyaro wae sisala. Nah, tembak-tembak memang, ya, tettekka matu ku sampinna tudang. Jadi, iya na pura matu massempajang atau tudang pada tudang ni, upaloroni limakku. Allahumma salli. Nasaba iya tu ko to majjama-jama, salah satu anjuran dari empat hal yang kita harus lakukan, itu harus kita membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, nasaba itu ko to majjama-jama, eppa aturanna iya. Nomoro seddi, yappitangi tappata dengan wajah yang ceria. Ya. Ya, jadi arti tappa macai yappitang, to majjama-jama. Nah, sedde makko mettomi ro tappaku, iya kasi. Maggangka ya senyumna tu iyaro, massangkani iyaro, makko mettomi ro kasi modele'na. Jadi, aja toi salahkangi tappana tauwe. Angkana engka to de siseng gaga senyum-senyumna, de senyum muto iya tu makko mettomi ro modele'na. Ya. Jadi hadirin saya muliakan ya. Yang kedua, ko to majjama-jama, ipasigesse pada limae. Tapi aja tapaseppoi. Wih, seppa bawang nataro anggota. Iya. Engka lalo iyaro majjama-jama, napipi limanna tau. Najeppi iyaro limanna tau, mappakko lalo kuburai. Nasai. Cauna, dena na we majjama. Iya ko selama wingeng ai de, iya nasiruntu ka caka majjama-jama. Naseng pediri mai. Ya. Ya, engka to majjama-jama, we nagotta limanna tau. We, mana kamu gotta limanna tau? Takgotta-gotta bau ya do. Ya. Jadi, iya ko to majjama-jama aja tapakkui. Panrasa itu tau. Panrasa mugotta tau. Iya. Ya. Itu kan makkoro. Jadi, ipasigeser pada limae. Yang ketiga, syaratna ko majjama-jamaki, massalawaki okko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir adalah dicium tanganta kembali. Jadi, narekko pura iwa majjama tauwe, immaui limatta paimeng. Seperti majjama tauwe, immaui limatta. Maka, yako 100 tau iwa majjama, ikasiagi immaui limatta. 100. Ikasi 100, itu ya. Jadi rimmaui limatta ya. Ya, niga na missengngi. Engkamma napole iyaro iwa majjama-jama pura gessa ritu anu purae nagessa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa tahu ada jamaah-jamaah yang kita ajak berjabat tangan, pura nagessa Hajar Aswad atau pura nagessa benda-benda yang pernah disentuh oleh Rasulullah, itu kan lele barakkana. Lele barakkana iye, lo ridi to gessangi. Saba engka hadis Nabitta makkeda, "Man safahani dakhalal jannah, au safa man safahani." Nigi-nigi pura ka mewa majjama atau pura majjama sibawa, pura majjama sibawa iya, tama suruga. Aga intina majjama, kan maggessa, menyentuh. Nah, jadi seperti itu Bapak Ibu saya muliakan. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi bulan Rabiul Awal ini adalah bulan yang mulia nasaba engkana Nabitta jaji okko lalenna uleng Rabiul Awal. Nah, amal yang paling bagus kita lakukan selama dalam bulan Rabiul Awal adalah selalu bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.